Inilah suara-suara yang biasanya tidak bisa kita dengar, tapi bisa kita rekam pakai mic yang super sensitif. Suara pohon. Suara segerombolan semut. Suara batu. Suara rumah, woi beli aku, cepetan. Aku ini rumah kuat adem ramah gempa karena dibangun pakai bata interlock presisi. Kamarku ada 2, kamar mandiku ada 1, dan aku sudah punya meja dapur sama wastebak juga. Nah ini loh, lihat, ada gerbang, ada pos keamanan, taman, danau. Buruan beli aku, lagi ada promo nih bulan Oktober, DP diskon 50%. Dari 15 juta jadi 7,5 juta aja. Ayolah, belilah aku, belilah aku, belilah aku.